Pulano, Jotan Sharikaham, Tintini Belekano Katung Kazan Bishinti, Tini Tangrung Rongno, Kakamia Panabukak, Tintini Tangitongo, Tini DD is a Habang by Site of Zag, Tini Boba Grani, Nicolman Bishinti, Tini Honorable CM, Tidum Bishinti, Tini Football Tangrung Kaisa Kokto Makaham, Madras F. Sini Bukakti, Kaisa Lua Jizag, the football trial, Saltan Boy Klaja, Arojini. DDS habang ni bukakti khoroks ni chini players of thangai tongo barongno jeng bebak DDS bukakti jeng funding khlaika barongno thangnani janani tongnani bebak jeng bono funding khlaika baro ara thangai saltamrong about trial khlainai a trial barok ti khangai barongno baskanga sujug rijanai bongni je thangkrungno barok naiye chini je players no barok ara FC Madras barokno chance rinai omahakeno Chini Boba Grani ne Nicol Fangbai te Chin Honorable CM ne Tidil Mumbai Chini TD sa habang bakte Chini Sikla Chaler no Thamun Hapar Shotoni Bon career samna bai belakna sakthari tongo omahakeno faine jarawo gobangma thangmuni bedego omake sakthari tongo jahate Chini Sikla Chaler thangmuni bukhago bor career samna manang thung te omon sawino Chini TD sa hapang Chini thangkrung no khana borok chene bukhala amri tongo borno khakhamya pharo bor kahamkai sogiye bongni imang no fulfill khlaiman bagai jing suri mungnargo omahakeno Chini buskang jarabo Chini Sikla Chaler no jing tebo jara snamai tongo te omahakeno jing joto palba sakai Chini Boba Grani ashirwad bai khlai jing Chini Sikla Chaler no career samna bagai lam snamai tongo hambai